Good morning, children. Today I am going to give to you some important information of topics related to the same chapter that I have already taught you. So let's see. Chapter first: hardware components of a computer. Right. So let's see summary. So let's see summary. मैं जो है आपको समरी बताने जा रहा हूँ चैप्टर है हार्डवेयर कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर. कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को ऑलरेडी मैं यहाँ पे मेंशन कर दिया हूँ, इसको मैं वन बाय वन करके आपको डिस्क्राइब करूंगा. सो लेट्स सी. फर्स्ट वन इज हार्डवेयर. व्हाट इज हार्डवेयर? Any part of a computer that can be touched is called hardware. Next one is software. Any part of a computer that you cannot touch is called software. Next one is internal hardware components, external hardware components. Some external hardware components of a computer are monitor, keyboard, mouse, scanner, printer, USB flash drive, modem and ports. Let's see. Some internal hardware components of computer are motherboard, processors, disk drives, sound card, graphics card and SMPS. So next one is computer ports. A computer port is a connection point between a computer and an external or internal device. Next one is sound card. A sound card is a hardware component that enables a computer to produce sounds. Next one is graphics card. A graphics card is a hardware component that controls the display of graphics such as pictures and videos on a computer. Next one is SMPS. SMPS is an electronic circuit that provides power supply to the computer. So that is the summary of chapter 1. Next, that is the chapter number 5. An introduction to Excel. ये चैप्टर 5 है. इस चैप्टर 5 को ऑलरेडी पहले मैं डिस्क्राइब कर चुका हूं. उस चैप्टर से लिए गए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिसको मैं फिर से डिराइव करने जा रहा हूं. सो लेट्स सी समरी ऑफ चैप्टर 5, एन इंट्रोडक्शन टू एक्सेल. सो फर्स्ट टॉपिक इज स्प्रेडशीट. What is a spreadsheet? So we can use a spreadsheet to organize data and carry out calculations. Right? Next one is workbook. What is workbook? An Excel file is called a workbook. Next one is worksheet. Right? A workbook consists of worksheet. A workbook consists of worksheet. Next one is name box. What is name box? Name box displays the cell address of the active cell. Next one is formula bar. What is formula bar? The formula bar displays the contents of the active cell. Text data is aligned to the left of the cell. There are the different type of way we can arrange the data, that is through the align. Number data is aligned to the right of the cell, left of the cell, top of the cell, bottom of the cell. Next we can change the data in a worksheet. हम लोग वर्कशीट के अंदर जो है डेटा को चेंज भी कर सकते हैं. We can use
Microsoft Excel to add, subtract, multiply and divide. Excel follows the BODMAS रूल. मैथमेटिक्स में आप BODMAS पढ़े हो, उसी BODMAS के रूल को भी जो है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल फॉलो करता है. A workbook is set with the extension is .xlsx. That is the extension of the Microsoft Excel. So chapter 5 will be get completed. So let's see chapter 6, that is formatting in Microsoft Excel. अब हम लोग देखेंगे फॉर्मेटिंग इन माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल. राइट, एक्सेल के अंदर हम लोग फॉर्मेटिंग कैसे करते हैं, एडिटिंग कैसे करते हैं, मॉडिफिकेशन कैसे करते हैं, अट्रैक्टिव कैसे बनाते हैं उसको. ये चीज जो है मैं अब आपको समरी के रूप में लेकर के आपके सामने आया हूं. राइट, सो लेट्स सी समरी ऑफ chapter 6, that is formatting in Microsoft Excel. You know very well, you can select either a single cell or a number of cell together. आप जो है एक बार में एक सेल को भी सिलेक्ट कर सकते हो और मेनी सेल्स को भी आप एक साथ सेलेक्ट कर सकते हो. नेक्स्ट जो है, we can also select an entire row, an entire column or an entire worksheet. That is, it depends upon the user. Next, we can change the font size, font color, font style, right, etc. of the data. We can use the option in the alignment group on the home tab to change the alignment of data. Right? Next one is wrap text. Right? Wrap text option display hidden text in a cell in multiple lines. Right? Next one is merge and center option. Merge and center option merge the selected cell into a single cell and center aligns the data. We can insert row and column in an existing worksheet. Right? We can delete rows and column in a worksheet by using the delete option in the cell group. Right? हम लोग इसको delete भी कर सकते हैं. You can change the row height, row कॉलम विड्थ, हम लोग जो है रो हाइट और कॉलम विड्थ को भी चेंज कर सकते हैं. राइट, इस सारे चीज को जो है हम लोग इसके अंदर चेंज कर सकते हैं बाय यूजिंग द फॉर्मेट ऑप्शन. इन द सेल ग्रुप के अंदर जाओगे, फॉर्मेट ऑप्शन मिलती है वहां पे, आप वहां से इसको चेंज कर सकते हो. वी कैन फिल कलर इनटू सेलेक्टेड सेल ऑफ अ वर्कशीट बाय यूजिंग fill color button in the font group on the home tab. अगर आप border यूज करना चाहते हो तो you can add border to cell of a worksheet by using the border button in the font group. ठीक है, on the home tab. Next है copying and moving eliminates. Copying and moving eliminates the need of retyping the same data in a worksheet. आप एक ही चीज को अगर एक्सेल की सीट पे डिफरेंट प्लेसेस पे रखना चाहते हो तो उसको बार बार आप जो है ना टाइप करना पड़ेगा. उसके लिए एक्सेल के अंदर एक फैसिलिटी है कि आप उसको कॉपी करके उस डेटा को मूव कर सकते हो. सो वंस यू हैव मेड चेंज इन अ सेल, you can cancel the change and retrieve the previous data. The autofill features can be used to automatically
fill data in cells, right? So chapter 1 will be get completed, chapter 3rd, chapter 5th will be get completed, chapter 6 will be get completed, right? So stay home, stay safe, bye, take care, bye bye.